10 лагьай октябрь чна гьар йисуз тухузвайди чӀалан югъ яз, чи чӀалан югъ яз. Календарный вакъиа я. Гьаниз килигна садикрин, ясли-бахчайрин руководителриз эвернава ва ассоциациядин. Куьрелди, Селимдинович, гьихьтин гьалар ава оргкомитет тухвайдалай кьулухъ, вучзава, квелмач хьуй чи садикар? Чна гьа оргкомитетдилай кьулухъ чна чи управление образованиядин план Марудин Мубарачал, Бахвахановичал агакьарна, и чна авунва единый план. Гьадаллаз уже кӀвалахар физва, 20-даз, 25-даз чна куьне лагьайвал конкурс ийизва, муьжуьд лагьай классдин тухванва, ахпа кьуд, вад, ругуд лагьай классрин арада конкурс шикилрин чӀугунар тухванва. Исятда чи Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрада школада физва встреча с Владиком Батмановым. Гьанани чна ихьтин аялриз эвернава. Тотальный диктант тухуниз площадкаяр гьазурнава, Нариман Шамсудинович, не только и район, гьар са школада ответственныяр определяться хьанва. Ша чун лезги чӀалал рахан акциядиз гьазурвал акуна, гьам тухун ийида. Идалай алава яз лишмабар уже садикри, школайри, соцсетра акъатна авунва, тухузва. Чна добавить яз кутунвай тир чӀехи группара садикри, гьамни агакьарна чухъ тарсар тухун лезги чӀалал са. Амма мярекатар чи пландал алаз чна тухузва. Идалай сад хьиз лугьун лазим я, дугъриданни, четин ийизва, гила статистикадихъ яргъалди акъваздач, 15 къалай са чӀал квахьзава дуьньядал. Гьар 15 къалай. Са источникра авазва 7000-дахъ агъарна чӀалар ава лугьуз дуьньядал. Маса источникра 6000-лай винизма. Гьам точно вучиз ян акъудиз жезвач лагьанмаз, гьар 15 вацра кьве чӀал арада квахьзава. ГьакӀ хьайила, чи вилик эцигнавай месэлаяр, гьуьрметлу коллегаяр, гьам я хьи, что чи район, чи лезги чӀалан макан хьанвайди я, чна вирида, Нариман Шамсудинович, кӀвалахдихъ чи дуьз эгечӀна, и мярекатарни лезги чӀалаз чи районда дуьз тухун ийида. Ва гьа кӀвалахар чна не только 10 октябрдалди, гьам амай суваризни, амай ихьтин чи воспитательный мярекатрани гьа чӀалаз фикир гуз. Ихьтин кӀвалахар, юлдашар, чна къвезвай сессиядал кьабулзава план развития и сохранения чӀал хуьн ва гегьеншарунин программа, вад йисан чи план лагьайтӀа жеда. Гьелбетда, ана вири чи администрациядин структурайри, къурулушри, лак образовательный организацийри, школайри, аялрин бахчайри иштиракна кӀанзава, куь иштиракдилай гзаф месэлаяр аслу я. Иллаки аялрин бахчайра кӀвалах тухвана кӀанда. Чи районда 13 садик авайла, Даркушра садик эцигзава, гьамани мукьварал куьтягьда, чиз мад са садик жеда. Гьар йисуз Аллагьди куьмек гуз чи садикар, аялрин бахчаяр жеда. Амма чаз авай халатар ишлемишна, чаз квехъни яб гуз кӀанзава, вуч фикирар ава, гьихьтин программайрал бинелу яз куьне кӀвалах тухузва аялрин бахчайра. Вучзава квез, четинвал авани, кьитвал авани программайрикай, аялриз квевай тарсар гуз жезвани, тухуз жезвани. Куь меслятарни чаз важиблу я, вучиз лагьайтӀа куьне кӀвалахзавай тербиячийрихъ галаз, куьне кӀвалахзавайди аялрихъ галаз. ГьикӀ ава аялрин гьалар, гьикӀ ава, куь фикирар гьихьтинбур я, квевай вуч куьмек гуз жеда. Куьне зегьмет чӀугвазва, чаз аквазва, аферин, баркалла. Хъсан мярекатар тухузва. Абур раиж ийизва, соцсетрани аквазва чаз, телевидениедани аквазва чаз. И кӀвалах давамарун зи тӀалабун я. Вирибуруз квез чухсагъул, зегьмет чӀугвазвайбуруз. ГьакӀ зегьмет чӀугун хьун кӀанда, вучиз лагьайтӀа квелай гзаф месэлаяр аслу я. Гьич тахьайтӀа агъзурдалай виниз аялар куь тербиядик ква, куь къаюмвилик ква. Куьнлай няналди квехъ галаз жезвайди я, аялрин бахчайра жезвайди я. Ахпа диде-бубайрин патав хъфизва. Куьне тухузвай кӀвалахди мумкин я и райондин сиясатдизни таъсир авун, яни политикадизни. ГъвечӀи чӀалай чна чӀал чирна кӀанда, чӀалан гуьрчегвал къалурна кӀанда. Ибур вири чна гьар сеферда лугьузвай ихтилатар я, и гафар крариз элкъуьрун патал заз куь куьмек герек я, гьуьрметлубур. Гьаниз килигна заз куьне лагь, вуч четинвилер ава квез, вуч авуна кӀанда, чи патай вуч куьмек кӀанзава. Гьаниз килигна за квез эверна. Чазни чи жавабдарвал хкажиз кӀанзава, чи работникар залай гатӀунна са садикдал чна ам ийида, къаюмвал тухун патал гьа и месэладин, чун къведа куь садикриз, чаз килигиз кӀанзава куь тарсариз, куьне тухузва. Ахьтин фикирар ава чаз. Квехъни яб гузва, буюр. Лугьуз кӀанзавай, рахаз кӀанзавай инсанар аватӀа. Чна гьамиша поддержка ийизвайди я руководство района, гьада ийизвай кӀвалахар. Аялрин бахчайрикай рахайтӀа, ну, чна йисан план гьазурдайла, чаз авайди я 40% региональный компонент. Гьаник чна кутазвайди обязательно, захъ галаз вири рази жеда. План работы на и лезги чӀаларин йикъаз талукьарнава, и кӀвалахин план Международному дню родных языков, 21 февральдиз тухузвай. Гьа, заз вуч лугьуз кӀанзавани, аялрин бахчайра кьве занятие авайди урус чӀалал старший группада, обучение русскому языку. Неделя. Амайбур вири физвайди лезги чӀалалди. Математика, ахпа чахъ претензияр жезва школадин, чахъ претензияр жезва родителрин. Вучиз лагьайтӀа математика куьне чирзава лезгидалди, школадиз первый классдиз фенмазди башламишзава урусдалди. Гьавиляй абур кӀвалера са тӀимил кьван исятда аквазва чазни, квезни аквазва, наверное, внимание гузва больше урус чӀалаз. Аялар кӀваляй первый младший группадиз 2 йис хьанвай аял воспитатель урусдалди рахазва. ЧӀал чин тийиз къвезва кӀваляй, лезги чӀал чир тийиз. Гьавиляй чаз гзаф икӀ родителрихъ галаз кӀвалах тухузвай чна гьа ада, что лезги чӀал чирна кӀанзава чи садикра, бахчайра чна лезгидалди тухузвайди. А так, чна флешмобарни гьазурзавайди я воспитателрини, аялрини, абур выкладывать до 10 числа в соцсетях. У нас 1 октябрьдилай 10-далди под девизом День лезгинского языка. Фида вири кӀвалах вири садикра. Яни квез гьи тарсар авуна куьне? Чаз тарсар по ФГОСу вири тарсар авайди. Математика, развитие речи, обучение русскому языку, муькуь рисование, конструирование, вири. Гьабур в основном первой половине дня. Аялри фу тӀуьрла? Аялри пакама завтрак ийизва, и начиная 9:10, 9:15 до 12 часов. Вири группара тухузва яни? Вири группара авайди, первый младшийда 10 занятие ава, муькуьбура 12, 13 занятие. Ибур гьа и гузвай тарсар сад-садалай къвезвани, месела, 3 йис хьанвай аялдиз са база, яни Да, да, конечно. Гьардаз вичин программный материал ава. Программар ни хьиз хьанвай? Ам чаз авайди от рождения до школы Яраксы программа, авайди чи лезги чӀалал авани? Лезги чӀалал программа авайди туш. Гьабур чна перевод ийиз, перевод ийиз, обязательно перевод авун тухузва. Программаяр чакай перевод авун акъудиз жедач? Лезги чӀалал программадикай за лугьуз. Дагестанский региональный программа авайди ма чаз компонент. Подожди, не компонент, дагестанская региональная программа для детских садов. Гьам за перелистать авуна килигайла, полностью изучать, эта программа ещё толще, чем обычная федеральная программа. В общем, ссылку, я нажала на ссылку, и оттуда, короче, лезги чӀалан программа, Гамидуллах Исмаилович кьиле аваз кхьенвай, лезги чӀалан программа для детских садов, авазва для городских детских садов. Гьам за распечатать авуна, Жаннетадизни ракъарайди я, по-моему, во всех садах есть. Жаннетади программа, не распечатан тур. Заз пакамаз ам гъиз кӀанзава инал. В общем, садик. Там точно так же по темам, и чи лексический темаяр гьикӀ физватӀа чи программа. Там точно так же одежда, части тела, фрукты, овощи, лезгидал физва. И там прямо занятиеда гьи частар аватӀа, звуковой анализ, словообразование, грамматический абур. Вири-вири, короче, там всё расшифровано. Только это для городских детских садов обучение лезгинскому языку там. За ракъарай тир ам Жаннетадиз. А вот для нас, для сельских садов, такой программы нет. Куьн шегьердин образование Чи пад акӀ туш, Нариман Шамсудинович. Если Эсет Рамазановна лугьузватӀа. А вуч тафават ава, шегьердилай патални, ичелай патални? Ну, здесь, Кьасумхуьрел вири урусдалай рахазва, чӀехибур, гъвечӀибур, мушака. Чи аялриз кьвед-пуд аял чи группайра хьана хьайитӀа, урусдалай рахадай, мы даже рады. Что аялриз урус чӀал чирзава. Аялриз заз макет чизва, что мама русская яз. Педучилищедиз фейила, нам было тяжело. Урусдал, гьакӀ хьайила мы рады, что группайра хотя бы кьвед-пуд аял урусдалай рахазвай. Лезги чӀалан программа чаз авач. Вот гьатӀа программа, за квез, может, гъида ма. ГьатӀа программадиз чир жезва, гьатӀа для городских школ тиртӀа вучи. Точно так же можно вести занятия. Но это по развитию речи. А вот за гьа программа гъиз кӀанзава, пока ма зун садикдал фенатӀани. Им гъавурда, им са меслят, мад вуч фикирар ава? Са гаф за мумкин я. Диде-бубайрихъ галаз гзаф кӀвалахна кӀанзава чӀал чурун патал. Диде-бубаяр, гьикӀ гила, хъел кутуй садазни, гьикьван гьабурун чпин дережа, савадлувилярда агъуз ятӀа, гьахьтин хизанар я урусдал рахазвайди. Гьахьтин хизанрай я гзаф урусдалди кӀваляй аялар къвезвайди. Амма ихьтин савад авай, ихьтин интеллект авай хизанрай къвезвай аялриз кьве чӀални чизвайди. АтӀа хьтинбуру, заз гила чи школада, чи хуьре аквазва, къвезвай аялриз, чӀал тийижиз къвезвай школадиз, ирид лагьай классда авай аялдиз Шарвилидин веси хуралай гайила, веси гьа вуч я чизвач. Инал са учительница лугьузва, звезда вуч я, учительница лугьуз хабар кьазвалда. Звезда чир жемир, чал къвезвайди аялар вад лагьай классдилай кьулухъ. Звезда чир жемир, веси гаф чир жемир. Чи тарсар тухудайла, гьар са гаф урус чӀалалди хълагьиз гьабуруз, им икӀ я, им икӀ я лугьуз. Словардин кӀвалахар тухузвайди тарсара, вири ийизвайди я, ятӀани ихьтин авач. Инал садикрин заведующияр алайла заз лугьуз кӀанзава, гъвечӀи аялар гьабурухъ галаз гьатта ирид-муьжуьд лагьай юкьван адалдин кваз аялар лезги чӀалалди авай мультфильмариз килигзавай тир. Гьабур гила чи чкадин каналрай къалурзава, къалурзавач, заз чидач, къалурзамай хьтин туш. Гьабуруз килигдайла, гьам гила гьа чӀал чурун паталай аялриз гьам жуван чӀалалди просто яб гуз ихьтин интерес аваз килигзавай тир. Заз чиз гьахьтин мультфильмаярни гьа лезгидалди авайбур, гьабур кӀватӀна, гьар няни са мультик къалуриз хьайитӀа, аялар килигзавай шейэр я, заз чиз гьамни хъсан меслят жеда. Зи фикирдалди, диде-бубайрихъ галаз кӀвалахна кӀанзава гзаф. Диде-бубаяр чӀал квахьун вуч ятӀа, гьабуруз чпиз чизвач. ЧӀал квахьайла миллет квахьдайди, абуруз гьикӀ ава хьи, абур гьакӀан кьуру гафар, кьуру ихтилатар, гьакӀан цавай ийизвай ихтилатар хьиз. Ада гьихьтин йикъал пака гъизватӀа, гьа диде-бубаяр гъавурда авач. Лугьун гила гьабуруз талгьана тазвай туш, аялриз лугьузвайди я, ятӀани чидач, гьакӀ хьайила чеб ихьтин вилик фейибурай кьазва абуру урусдалди рахадайла. Жуван чӀал тийижир аялдиз урус чӀал. Гьам абуруз гила чна тарсарани лугьузвайди я. Жуван чӀал маса гун, маса гайидаз, маса чӀал маса гуз. Вуч месэла авайди. ГьакӀ хьайила диде-бубайрихъ галаз гзаф кӀвалахна кӀанзава. Чаз талукь яз Эсет Рамазановна лагьайвал, чи программадал аслу яз тухузва, русский языкар урусдал тухузва, окружающий мир, ознакомление с окружающим миром, математика. Амма тарсар тухузва лезгидал, алахъзава лезгидал. Лезгидал тухузватӀани са бязи аялар, гьабурукай са пай аялар лезги чӀалан гъавурда гьатзавай туш. Гьа гьабуруз переводни хъийизва. Урусдални гъавурда твазва, лезгидални гъавурда твазва. Куьне шумуд йисалай тухузвай тарсар? Чна гьа, с 2,5 лет. 2 йисни зуралай. Гьар йисаз вичин программа. Гьар вичин, аялдин. Нетижаяр кьазвани йисан эхирда? Школада хьиз. Мониторинг ийизвайди я. Куь садикдин къене акъажунар авани группайрин? Гила чӀехи садикдиз талукь яз. Са яшдин са шумуд группа хьун мумкин я, са шумуд десте хьун мумкин я. Гьабур зулуз талукь яз, дидедиз. А куьне директорар яз куь тарсариз физвани, килигзавани, куь тербиячийри гьикӀ тухузватӀа кӀвалахар? Чун ийизва, чнани тухузва, чнани къалурзава мастер-классар. чи воспитательриз. Программа къалурнавайвал, жуван дидед чӀалал тухуз хьайитӀа, гьа кар вилик кутуртӀа, чаз четин жеда? Садлагьана жедач. Гьам яваш-явашдиз, гьа йис йисандавай вердишариз хьайитӀа, сифте группадиз атай аял эхирдалди гьам чна рекье туна, гьадаз са вуч ятӀани чир жеда. Ну, къе цӀи старший группадиз урус чӀалал рахаз атанвай аялдиз, гьам дидедин лугьузва гьадаз лезгидал стихотворение гайила, гумир чаз лезгидал, чавай чир жезвач. Гьадаз чна мажбур жезва урусдалдиз. Гьадаз гьадакай ихьтин, заз чиз гьадахъ галаз кӀвалахна лагьана, кӀваляй авачирла, чавай гьам адаз гуз жезвач. Аялди, месела, 3 йис хьанвай аялди са шиир, бейт, кьуд цӀар чирун патал гьикьван вахт кӀан жеда? Пака юкъуз, галкӀиз Яни къе чирайди пака кӀелиз жезва. Ударение чӀуру лугьуда. Ва квевай гьам чирайди жезвач садик? Шумуд аялди чир ийиз, чир ийиз чна. Гьар няниз, гьар няниз лугьузва, хъсан къарагъай вахтунда аялри ацукьарна вири, абуру тӀуьн гьазурдалди, гьабуру са кьуд цӀар чириз жезва. Мад вуч абуру? Ну, за куь гуьгьуьлрал рази туш, юлдашар, чна кӀвалах тухвана кӀанзава. Диде-бубайри лагьана лугьуз, куь программа, квез ихтияр авач кьван, куь программада региональный компонентдиз квез кхьенвайбур лезгидал твах. Куьне абур тухвана кӀан. Диде-бубайри лугьурай, урус чӀал чир жезвайди са четинвал авач. Урус чӀал вирибуруз чизвай. Четин заз чиз, тӀвалар рахазвач. Урус тӀвалар рахазвайбур. Рахурай урус чӀал, чи гьукуматдин чӀал я, чун вири рахана кӀанзава урус чӀалал, чаз чир хьана кӀанзава. Амма жуван чӀални чир хьана кӀанда. Мад вуч фикирар ава? Чубарукди вуч кӀвалахар тухузва? Тухузвай кӀвалах вичи йисан къене вири мярекатар, тарсар жезмай кьван лезги чӀалал тухузва. Са мярекатни къалурзавай общий чна урусдал ийизвай туш, перевод авуна, гьам лезгидал гана шиирар абур тухузвайди я. Ни накь виликай юкъуз родительский собранияр авур чна. Идалай вилик чна тухузвай тир в начале, в конце года общее собрание, гила и СанПиНди адаз са мукьвамза чна групповой тухузва. Накь собраниедал гьа ихтилатар хьайиди я, родителрикай рахайди я, гьа и чӀалан патахъайни. Ну, ахьтин чӀал чирмир лугьудай родителар авай туш. Сад-кьвед в начале хьайитӀа, ахпани уже чеб икӀ чкада гьатна ам ийизвайди я. Аялри чирзавайди шиирар, и сифте четинвал хьайитӀани, ахпа уже чкада гьатна, и накьни лагьайтӀа, и вопрос литературный лезги чӀал чир хьайила аялдиз, гьам школадиз фейила гьадаз гьа урус чӀални чир жезвайди. Амма гьакӀ и гзаф инсанар чун литературный чӀалал рахазвай туш кьван. Чазни са гаф уже лезгидал лагьана, муькуь гаф урусдал ийизва. ГьакӀ ман за накьни родителриз лагьайди я, литературный стих чирналди аялди, адал лезги чӀалалди, гьадан чӀал ачух жезвайди я, гьадавай урус чӀални чир жедайди я, и школада адаз са проблема, са шейни жезвай туш. И мярекатар тухузвайди я, конкурсар, гьа куьне лагьайвал, среди старших групп, средних групп авайди чаз, хъсан шиир кӀелзавайбур, и поэтри абуру, чи шаирри, эти знаменательные дата хьайила гьадаз посвящённый жезва, зулуз и абуруз тухузвайди среди конкурсар авайди я, грамотаяр гузвайди я, чавай жедай са гъвечӀи пишкешар гузвайди аялриз. И родители чеб заинтересованы кӀвалахдал. Инал заз муаллимди лагьайвал, чаз вири тахсир родителрин пата туна лугьуз ман гьам. АкӀ жезвай туш, родителриз гьа мажални авай туш вичин аялдиз. Чун вири родителар, чи аялар гъвечӀи авайди чун килигна кӀанда. Жувалай алатай лагьана, гьа, эхь, ун лагьана, тазвайди гьабур. Абуру вегьез абур садик ава, гьабуру тухурай лагьана. Дуьз я, чна артухвал зегьмет чӀугуна авун кӀанзава, ийин ийизвайди я. Лезгидални урусдални переводун тухузвайди я чна, абур математикада, гьакӀ муькуь окружающий мирда, муькуь абурани жезмай кьван зегьмет чӀугваз алахъзавайди я. Са аялар ава чпиз зигьин ава, ийиз алахъдайбур. А са аялар ава, четин аяларни жезва гьахьтинбур. Гьахьтинбур гьикӀ ава? Гьа четин аялрал артухвал зегьмет чӀугвазва. Гьабуруз тербиячийриз лагьанвайди я, гьабуру гьакӀ ийин ийизва. Ксудай вахтунда зи патахъай рахазва лугьузва. Ксудайла абуруз тӀуьн гудай аради, гьабуру чпи алукӀзавай шейэр алукӀдай аради, гьа вадед тербиячиди Гьабуруз ганай стишокар, гьабур яваш-яваш лугьуз-лугьуз ийизва, гьабуру кьиле гьатдайвал, лезгидал рахазва гьакӀа. Гъиле кьазвай тӀур хьайитӀани, масад хьайитӀани, гьи гъил тир, ам гьим тир, гьабур отвлекать жезва аялар. И лугьуниз, учебно рахаз, яваш-явашди гьахьтин са къайдадалди гъавурда твазва четин аяларди. А муькуьбуруз килигна четин аялрини гьабурухъ галаз повторятьзава. Гьахьтин программаярни яваш-явашди, ибур программадик квачир кӀвалахар гила, гьахьтинбурни яваш-яваш тухуз гьакӀ ийизва. Са рекье фидай къайдадиз. Мад аватӀа куь меслятар, баянар гун, чун рахада исятда Шамил Жамилович, аманлуди чара инсан, уьмуьр акунвай чӀехи буба я. Куьне вуч садикриз, аялрин бахчайриз талукь яз, вуч меслятар ава квез, вуч авуна кӀанда, мад и лагьай месэлайрилай гъейри? Лагь ман, юлдашар, ачух ихтилат хьуй. Шикиларни галай ихьтин иллюстрированный ктаб. Амма художник жагъин хьизвай, гила чиз Москвадай художник жагъанва лугьузва. Ахпа ада лугьузва, эгер лугьузва лезгидалдин шиир, гьа са ктабда, урусдалдин гайитӀа гьикӀ жеда, гьикӀ кьабулда лугьузва. За лагьана, за ам хъсан я ман лагьана за, аялриз исятда къвалалдин гьа са шиир кӀелдайла, гьана тийижир гаф чир жеда, гьеле за адаз даже ихьтин меслят авуна, гьа лезги чӀалан гафар, месела, адаз, ну, ада шиирар за кӀелзавайди я, гьана севрекай лугьун, сев ила медведь, ихьтин медвежонок, севрен шарал кхьена, гьахьтин основной кьилин гафар гьа шиирда ава. Даже словарни галаз гайитӀа, о, лагьана, ам чидач ман лагьана, ахпа лагьана, лезги патриотри урусдалди кхьена лугьуз, икӀ лугьуз. За лагьана, зи фикирдалди лагьана за, гьакӀ и ктаб хъсан жеда. Ам ихьтин гъвечӀи классра авай аялриз, садикра аялриз лап гъвечӀибур шиирар авай, адаз гзаф хъсан шиирар авайди я. Вичин шиирар? Вичин ктаб. Акъудиз кӀанзава. Адаз программа кӀурдин, танишин программа? Адаз ракъурна кӀанда программа. Шиирар ада. Гзафни-гзаф гьам гъвечӀи аялрин, гьам чӀехи чи халкьдин рикӀ алайди я мецин эсерар. Гьам чи тарихни рикӀел хкуз жезва, гьам чи мецин эсерарни рикӀел хкуз жезва. Аялриз хуш жедайвал гъвечӀи-гъвечӀи махарин чӀупар, гьахьтин шииррин гъвечӀи-гъвечӀи бендер, гьа аялри чпин яшарвилин хвена, гьа яшари кьадайвал, гьа школадин аялрикай къачуна вад лагьай классдай, муьжуьд лагьай классдалди, гьабурухъ галаз фена, мугьмандиз фена аялрихъ галаз гуьруьш хьайитӀа, заз чиз гьада, заз чиз хъсан нетижа гуда. Им сад лагьайди. Кьвед лагьайди, гьам ясли-бахчаяр патал, гьамни школадин аялар патал, чна гзаф фикир гузва чи школада, чна тухузвай вири ихьтин мярекатар школадин сергьятра, чна алакъа твазва родителрихъ галаз, диде-бубайрихъ галаз. ГьикӀ чи школада санани авачир кьван шиирар туькӀуьрдай аялар ава. Чпин машгъул чаз гвайди сборникни, ам исятда аялрихъ галаз, чаз са группа атанва аялар, ана аваз гуьруьшда ава исятда. Алмаздин къишар лагьана акъуднавайди ктаб Сажидин муаллимди чи аялрин. Исятда захъ са бязи вахтунда 20 аялдихъ агакьна чпин шиирар туькӀуьрзавай аялар ава. Са бенд туькӀуьрайдини чна гьам гьада гуьгьуьл хкажзава, гьадак руьгь кутазва. И гьадан гила чна и диде-бубайрин фикир кархана кьазва. Шиир туькӀуьрдай вахтунда гузвани за са тема. За ингье гила чи диде чӀаларин югъ къвезва, лезги чӀалан. За лугьузва хьи, кӀвале авай чӀехи вах авани, стха авани, диде авани, буба авани, тахьай куьмек къачу. Гьа и кардик кӀанзни-такӀанзни диде-бубаярни желб жезва чи школадин кӀвалахдихъ. Гьа са вахтунда арадал са шей къвезва. Исятда, гьелбетда, вад лагьай классда авай аялди чаз шаирдихъди шиир туькӀуьрдач, арадал къведач, теснифдач. А диде-бубадин куьмекни хьайила, гьабурни алахъзава, гьабур чпизни ашкъи къвезва. И кар заз бегенмиш хьайиди я. Гьа кӀвалах чи школада кьиле физва, гьакӀни мярекатар, тербиядин сятер, са тербиядин сят за урусдал тухвана хьайитӀа, эгер чаз лазим къвезва гьакӀни. А гзаф дуьшуьшра чна тухузва гьабур лезги чӀалални. Вучиз лагьайтӀа ингье зи вилик исятда программа ква, лезги чӀалан йикъаз талукьарнавай. Гьуьсейн Рабидиновича лагьайвал, вири программа кьилиз саки акъатнава. Чаз 30 лагьай числадиз сентябрдин сочиненийрин акъажунар ама, тотальный диктант ама ва «Чун лезгидал рахан» акция ама. И шей амайбур чна вири кьилиз акъудна. Гила гьа ина кутунва тербиядин сятер. Гьа кӀвалах са тӀимил кьван школайра Чавай кӀандайвал гьа дережада авач. ГьикӀ лагьайтӀа, лезгидал тухуз гзафбуруз кӀан жезвач. Гьа, гьанал чна желб ийизва гьабур. Гьа, именно гила и тухузвай и чи мярекат я ина, чи югъ я эхир, лезги чӀаларин югъ. Гьа са вахтунда килигна, гьам тухуда ма лезги чӀалалди. Гьам чна кӀанарзава гьабурувай. Гила чун килигзава, гьам чна эхирдай гьа патахъай килигда гьикӀ вирвал къведатӀа. Ахпа чаз мад акция тухуз кӀанзава чи школадиз, магазиндин къене. Лезгидал рахазвач, чаз хъсан магазин ава, чи кимел. Гьа магазинди кӀвалахзавай пешекаррихъ чун таниш хьана, рахана, икӀ меслят хьанва. Гьа юкъуз лезгидал рахан лагьана 10 лагьай октябрдиз чаз гьанал тухуз кӀанзава акция. Гьам гьа атайбурувай чпиз хабарни авачиз са затӀ хабар кьуна, гьабуру лезгидал жаваб гудай вахтунда, гьам заз чиз вирилай хъсан я, и фадамаз гьазур хьана тухудай мярекат я лагьана. Хабарсуз тухвайла, гьам хъсан жеда. Гьа хъсан тушир чкай чагай хкудизни жеда. Гьа ихьтин меслятни ава. Муаллимди дидед чӀалан тарсар гузвай вичин къайда дегишарна, вичин цӀийи ихьтин къайдайрикай менфят къачуна, аялдиз гьам кӀанарайтӀа хъсан я. Зун са кардал мад шад я, чи аялри чӀаларал рикӀ ял хьана лагьана, за гзафни-гзаф зи тарсар башламишдайди я бендерилай. Тухузва бендерилай, салам алейк, зи балаяр, гьакӀ хьи чун чи тарсуниз, гьа икӀ лугьуз, за икӀ башламишда. Гьа, икӀ тухузва са арадалди. Бес ахпа аялриз гьам кӀан куьлуь жезва кьван, за ахпа вуч фикирзава. Жезва СтӀал Сулейманан юбилейдин вахт. Гьа вахт башламиш хьайила, чи программа гьазур хьайила, за дидедин чӀалан, литературадин тарсар, за лугьузва хьи, балаяр, СтӀал Сулейманан ихьтин йикъар мукьва жезвани? Жезва. Гьадан шиирдалди чна тарс ачухарда, куьне, вернее, аялри. Гьар тарсуна за аялдиз лугьузва, къе на ачухар кван, чан руш, на ачухар кван, чан хва, гьабуру тарс ачухарзава гьа шаирдин шиирдалди. Гьа идани са тӀимил кьван желб ийизва. Кьиле гьа кьилиз тарсуна бубайрин мисалар, чи рахунар саки вири дурумлу ибараяр я. Саки сад эгер за лугьуз хьана хьайитӀа, ругуд вечраз хъуьруьн атана лагьана хьайитӀа, аялри лугьузва хьи, им тупӀару лагьай гаф я. Аялдиз чизвач, гьа тупӀару, гьа гьамани чи дурумлу ибара тирди. Аквазвани, гьакӀ хьайила, и чи дурумлу ибарадай дурумлу ибарадиз фидай вахтунда, гьамани аялрал агакьарна. Жув рахадайла, гьа бубайрин гафар, акьуллу келимаяр гзаф ишлемиш, а чизвай туш гьабуруз. Гьабур чпи хабар кьатӀ, ам вуч лагьай гаф я, учительница лугьуда. За лугьуда хьи, я балаяр, экуь класс я, кьилин гаф класс я. Экуь им, это, аслу гаф я. Эгер экуь классни жеда, цӀийи классни жеда, михьи классни жеда, класс класс яз амукьзава, кьилин гаф дегиш жезвач. Эгер зун рахана хьайитӀа ругуд вечраз хъуьруьн атун, им ихтилат ругуд вечракайни, атӀа хъуьруьникайни физвач. Гьана са гафни дегишардай ихтияр авач. Гьа и гафар масабур ятӀани, мана масад я. Мана я хьи, чӀалахъ тежер гафар лугьудайла, чи бубайри икӀ лугьудай. Гьа и къайдада чна гужалди гьабуруз гьам кӀанарна хьайитӀа, гьелбетда, чаз четинвал жедач. Чи лезги чӀал вилик кутуна, муькуь вири чӀалар хьиз, и чи районди, идаз гузвай, адаз фикирдиз килигай вядеди вири рази хьана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа жуван чӀал чин тийиз масад чӀал чир жедай туш хъсандиз. Ахпа гила чна лугьузвач урус чӀал чирмир лагьана, чна лугьузвач английский чӀал чирмир лагьана. Вучиз лагьайтӀа, чна лугьузва, чи чӀални пис чӀал туш кьван, рикӀиз чими чӀал я. Гьихьтин гафар ава гьа чи лезги чӀала, рикӀиз чими жеда. Маса чӀалал гьам лугьуз жедач. Ахпа, ну, гила чун лезгияр я кьван, лезгийри чпин тарихдиз килигай вядеди, чпин къайдайриз килигай вядеди, чаз фадлай ихьтин гьукуматар хьанва, халкь язва, чаз чӀехиди-гъвечӀиди хьанвай халкь язва. Бязи йисара, атӀа вахтара чи тарихар чуьнуьхнатӀани, ну, чи лезги халкь яз амукьна кьван. Маса халкьариз килигай вядеди чун хъсан ихьтин чаз Аллагьди ганвай чилер ава девлетлу. Чаз хъсан дагълар ава кьакьан, чаз хъсан гьуьл ала, ибур лезгийрин дамахар я кьван. Гьабурун гьахьтин кьакьан дагълар хьиз, берекатлу и чилер хьиз, еке Каспи гьуьл хьиз, чи чӀални гьахьтин михьи, чи чӀални гьахьтин хци я кьван. ГьакӀ хьайила, заз лугьуз кӀанзава, вот, и чун гъвечӀи вядеди чаз чи дидейри чирдай тир дуьа ийиз. Дидейри чирдай тир. Дидеди чидай тир чаз кпӀунин гафар. Дидеди. Бубадиз хабарни жедачир. Бубади вичи ана фена, малар муькуьди, кӀвалах муькуьди. Ну, дидедин везифаяр авазвайди. Чаз бязи вядейра, гила дидеяр, чи вахар, чи юлдашар, чи рушар, конечно, чаз виридаз кӀан я. Ну, кӀанивилихъ галаз, кӀанивилихъ галаз гьабурун везифаярни авайди я кьван. Чи са тӀимил кьван, чи дидейрин и, чи и пата, чна са тӀимил кьван идаз зайиф фикир гана чи дидейру, чи вахару, чи абуру. Вучиз лагьайтӀа и чӀалазни, и чи къайдайризни. Аялдиз вири кутугнавай къайдаяр, гьикӀ тухвана кӀандатӀа, вуч авуна кӀанзаватӀа, гьикӀ хьана кӀанзаватӀа, чӀалан патахъайни вири чирзавай дидеди. Эгер диде ягъалмиш хьана хьайитӀа, диде ягъалмиш хьана хьайитӀа, аялдиз дуьз тербия гуз жедай туш. ГьакӀ я, инал алайбур куь вири садикдин регьберар я, регьберар я. Куьне куь аниз къвезвай, аялар гваз къвезвайдини гзаф пай дидеяр я. Чи ацукьна гьа са сеферда хьуй, кьве сеферда хьуй, вацра хьуй, дидейрихъ галазни ацукьна ихтилатар авуна кӀанда. Чи везифаяр чна рикӀел хкана кӀанда. Эгер чун лезги халкь викӀегь хьана кӀанзаватӀа, пака чи веледрикай зурба кьегьалар хьана кӀанзаватӀа, чна камар къачуна кӀанда садикрилай, кӀвале гатӀунна. Заз кӀанзава сифтени-сифте куь садикдин регьберар я, куьне куь рахана кӀанда лезгидал. Куь. Сад-садахъ ина гатӀал хьайи вуч я? Лезгидал рахачира. Куьне куь садикда авай тербиячийриз лагьана кӀанда. Вири и садикди рахана кӀанда лезгидал. Рахазвач кьван чун. Квез хъсанвилер хьурай, заз чидай гьалда ибурал алакьда, Нариман Жамсунович. Чухсагъул. Чна Шамил Жамсунович гила тежрибалу инсан я, бубани я, чӀехи инсан я, эвернавайди я, адаз талукь вичин гьукуматди мажбурнамай туштӀани, но районда жезвай кӀвалахар вири абуруз талукь я, представительный органдин регьбер я, руководитель. Ана чаз куьмек герек я, ахьтин чара, дуьз, тамам инсанри, инал лагьай гафар, Шамил Жамсунович, абур чна вилив хвена кӀанда, абур кьилиз акъудна кӀанда, юлдашар. Масабур авачтӀа, заз нетижаяр кьаз кӀанзавай, мад меслятар, баянар авачтӀа, юлдашар. Им сад лагьай чи гуьруьш хьуй, чун 10 лагьай октябрь жедалди за куьн килиг хъийида. Белки куьне талгьанвай фикирдиз, исятда лугьуз тежезвай, алцум тавуна, ахьтин фикирар авачтӀа, тӀалабда гьазур хьун. Идан, гьелбетда, чи гуьруьшдин протокол хьана кӀанда. Дуьз туш, юлдаш? Инал эцигнава чи рикӀ месэлаяр, чи аялрин бахчайрин регьберри, руководительри. Абур кьилиз акъудун патал чун алахъна. Сад лагьайди, за квез мад сеферда чухсагъул лугьуз кӀанзава. Куьне ийизвай кӀвалах чаз къимет авайди, къимет гузвайди. Гьелбетда, нукьсанар абур авачиз жедай туш кӀвалахзавай чкада, амма санлай къачурла вири кӀвалахзавай юлдашар я. И кӀвалахни чи виликай са месэла я. Ассоциацийрин кӀвалахдизни за къимет гузвайди, куьн яргъа жемир. За чидай гьалда куь садикрин, аялрин бахчайрин арадани ихьтин, гьар са бахчада и чӀалан мярекатар тухуда са кас тайинарна кӀанда куьне. Я директор жедани, я заместитель жедани, яни инал эцигзавай месэлаяр чна хабар кьадайвал, жавабдарвал куьн ни хиве твазва, и кӀвалах куьне ая. Директорар хьана кӀанда, я, ну, регьбервал гузвай инсанар, я заместителар. Кьвед лагьайди, протоколдилай гъейри за ихьтин абур гун хъийин, баянар гун хъийин. Гьелбетда, халкьдин тарихдикай чун рахадач, чи халкьдин тарих чаз чизва. Чна и кӀвалахар ийизвайди я, чаз хабар ава лугьуз туш, и месэла заз ма, и месэлайрикай, чӀалан месэлайрикай. Чна и кӀвалахар авун лазим я, вучиз лагьайтӀа чаз аквазва яваш-яваш чи чӀалаз гузвай къимет, чи халкьди кваз кьун тавун, и гьерекатар артух жезва. Чаз ахьтин и гьерекатри чахъ къурху кутазва, куьне инал лугьузвай ихтилатар, чӀалар кьиникай, аялар бахчайриз къвезва чӀал чин тийиз, чаз чехтулар аквазва, чна ина са ихтилатар ийизва. Аялдиз чӀал чизва, аялди аялриз чӀалар чизвач. Зегьмет чӀугуна кӀанда, чазни четин язва, диде-бубайризни. Вучиз лагьайтӀа вири кат-калтугда ава, фу къазанмишун патал, хизан хуьн патал. А куь гъиле авайбур саки муьжуьдалай вадалди. Школайрин гьакӀ я, аялрин бахчайрин гьакӀ я. Яни куьне ийизвай кӀвалахдилай аслу жеда чи халкьдин гележег, гьада сахьтин себеб ава. Инал дуьз лугьузва Шевек Жамеевича, аялрин, диде-бубайрин собранияр хьайила, гьанал куьне и ийизвай мярекатрин метлеблувиликай ихтилатар авуна кӀанда. 10 касдикай гьич тахьайтӀа муьжуьд кас гъавурда кьадайди. Зун Кьасумхуьруькай рахазвайди, муькуь хуьрера ахьтин четинвилер хьун лазим туш, авай туш. Кьасумхуьруьнбур чи гьалер, шегьерэгьлийрин фикирдиз мукьув я. Ам авай гьакъикъат я чаз аквазва. Иниз килигна и кӀвалахризни фикир це. Инал чна, за квез лагьана, программа кьабулзава чӀал хуьнин ва ам гегьеншарунин. За тӀалабда квевайни, куь жавабдар инсанривай, аялрин бахчайрин, гила вири пешекарар туш, таниш хьун программадихъ, куь меслятар инал къалурнавай лагьай, гьабурни катдайвал гьа программадиз гила къведай сессиядал кьабулзавайди. И кӀвалахни куьне фикирдиз къачу. Заз чидай гьалда, и алатай сеферда оргкомитетдин къарар, и районда ийизвай, яни вири идарайри, вири культурадин маканри ийизвай кӀвалахар квел агакьун лазим я, им чна оргкомитетдиз хьайитӀа райондин, яни райондин вири кӀвалахзавай инсанри чпин пай кутун лазим я лезги чӀалан югъ къейд авун патал. Квез чизва хьи, 10 лагьай октябрь лезги чӀалан югъ я, сувар яз къейднава, им чна тамамдиз кьил-кьилелаз тухун. Са шакни авай туш, куьне ийизвай мярекатар, куьне ийизвай кӀвалахар вири адаз талукь я. И жигьетдайни за квез аферин, баркалла лугьузва. И чӀал кӀан хьун, гьелбетда, ам чи ивидик ква, амма чӀал чир хьун им дамахдин гьерекатдиз элкъуьрна кӀанда. ЧӀал чир хьун аялдиз им дамахдин гьерекатдиз элкъуьрна кӀанда. За лугьузвач няне це, за лугьузвач амая, ну, регъуь жедайвал диде-бубадиз, бес аялдиз чӀал чизвач, чӀал чирна кӀанда, аялдиз ихьтин гаф чизвач, фу чизвач, неси чизвач. Куь куьмек герек я, чаз, диде-бубайриз герек я. И кӀвалахдизни куьне фикир це. Чна, гьелбетда, и программайрикай рахайла, а программани за тӀалабда зал агакьарун къе. Ихьтин WhatsApp-дай агакьарзавайди яни, ам чна почтадиз. Агакьара, Серебдинчи, куьне зал агакьара программа. Чун программадизни къимет гуда, санал квехъ галаз, чи ассоциациядихъ галаз, квехъ галазни гъавурда авай са кьве директордихъ галаз чна инал мукьув гвай, яргъавайбур чна акьван инжиклийдач, мукьув гвайбуруз эверна чна гьам веревирд хъийида. Гьа программа раиж хъувуна чна агакьарда вири садикру. Гьадал амалун кӀвалахна кӀанда. Ана дегишвилер кутун лазим ятӀа, гьамани куьне фикирдиз яхъ, куь вири таниш хьухь, куь фикирар, куь меслятар къалур и программа. Гьа программа ахкъуд хъийида чна. Гамилат Исмаиловичан къуватни чна желбда. Амма чи почётный депутат я, гьамиша чи халкьдин къуллугъда авай инсан я, адан тежриба, адан пешекарвал зурба я, чна къуват адан яшамишда. Куьне тухузвай акъажунар аялрин арада, группайрин арада, им дуьз месэла я, тӀалабда давамар хъувун. Шиирар лезгидалди куьне чирна кӀанда, диде-бубадиз четин жезватӀани, куьне чирна кӀанда. Вири диде-бубайриз вахтар авай туш, са бейт, са цӀар, кьуд цӀар чирда ман, ана четин месэла авач, тӀалабда и кӀвалахдиз фикир це. Регьят шиирар чир, ахпа аялди анал алай муьгьуьббатдикай, муькуьбурукай шиирар кӀелдайла тӀимил кьван ам жезва ихьтин усал аквазва, хъсан аквазвач, вичин инсанвилин тӀебиат авайди, инсанвилин гьерекатар авайди, вакъиаяр авайди, им дуьз туш. Вичихъ галаз кьада, адан яшдихъ галаз кьада, я тахьайтӀа ватанпересвал къалурда, вуч игит тирди, эркек тирди, инсан тирди, зегьмет чӀугун кӀанзавайди, я гьахьтин шиирар кӀанда, я тӀебиатдикай кӀанда, я диде-бубадиз гьуьрметуникай кӀанда. Гьахьтин абуруз фикир це, жагъур жезвайди чига. Собранийрал куьне, гила квез группаярни авайди, WhatsApp-ри, муькуьбурни авайди, тӀабурни авайди, бубайрихъ галаз рахух, юлдашар. А дидеяр алакьарун четин я, чи чӀалаз тӀварни язва дидедин чӀал. Куьне фикир це ман и ибарадиз. Урус чӀалал гьикӀ я, адаз гьикӀ лугьузвайди? Родной язык. А у нас урус чӀалал материнский язык. Я кьван? Ида таъсир авун лазим яни чаз? Инал Шибек Жумаевича лугьузвай ихтилатар дуьз я кьван. Дидедилай аслу я вири кӀвалахар. Дидейриз чаз чизвай тир Элгьам, Къулгьу. ГьакӀ я кьван. Дидейрихъ галаз кӀвалах тухвана кӀанда, юлдашар. Им урусдин гаф авайди мода, мода хьиз авуна кӀанда, чӀал кӀан хьун, чӀал чир хьун. Куьн дидеяр я, чна чи юлдашризни, рушаризни, муькуьбуруз лугьуда, куьнени кӀвалах тухвана. Лезги чӀал, дидед чӀал чизвай инсандиз маса чӀаларни чириз регьят жезва. Гуржийриз мисал авайди, им за гьамиша лугьузвайди, и сеферда тикрар хъийин. Кьве чӀал чиз хьайитӀа, вун кьведра инсан я. Пуд чӀал чиз хьайитӀа, вун пудра инсан я. Лезги чӀал чизвай, хъсандиз чизвай инсандиз урус чӀал, англис чӀал, араб чӀал чириз регьят жеда. Вучиз лагьайтӀа инсандин къанажагъ артух жезва. Ада фикирзава, бес и чӀалал и гаф икӀ я, и чӀалал икӀ я. Гьадан къанажагъ артух жезва. Чаз кӀанзаватӀа, чаз хабар авачиз. И кӀвалахни фикирдиз къачу. За лугьузвай туш, чна, чун миллетчияр туш, юлдашар. Чун чи халкьдикай рахадайла, чи халкьдин гьунарлу инсанрикай рахадайла, къудратдикай рахадайла, чун миллетчияр туш, юлдашар. Чаз кӀанзава амай инсанризни ихьтин гьисс хьун, чалай артух гьисс хьун, лезги таблигъат тухузвайбурулай артух гьисс хьун кӀанзава чаз, чи халкьдин и кӀвалах кьабулна кӀанзава. ГьакӀни я чна лугьузва. Чна лугьузва чун чӀехи ватанпересар я масабурулай. Чаз лугьуз кӀан, ну, чун гьукуматдин инсанар я, чна и кӀвалахар авуна кӀанда, гьукуматрин къанунрал амал авуна. Чи дуьз гъавурда яхъ, зи дуьз гъавурда яхъ, райондин руководитель яз, регьбер яз. И кӀвалахдизни куьне фикир це, инал дуьз ихтилат я, куьне чӀал чирна кӀанда, чӀал чизвайдаз муькуь чӀаларни чириз регьят жеда. Урус чӀал, гьелбетда, вичин программа тирвал физвайди я. Чи аялриз урус чӀал чирун патал са тӀимил вахт кӀанзавайди. Абуру чизвайди я урус чӀал аялриз. Бес чна анал нуцӀугъри школада урусдал тухузвач, лезгидал тухузва. Бес школада хъсан къизил медалдал куьтягьнавай аяларни жезва кьван. Хъсан вузрик катзавай аяларни жезва кьван. Чунни хуьре кӀелна, чна Красный Арал, аялрини къизил медалдал куьтягьнава, за лугьузва, акьван авач чи анра урусдал рахазва. ЕГЭ русский дерс сдавать ийидайла, примерно, чибуруз четин жезва. Урус чӀал хъсан чизвачирвиляй. Са четинвални авай туш. Чаз четин хьанач кьван? КӀелзавайбуруз ва. КӀел хъсан кӀелзавайбуруз ва. Гьа, хъсан кӀел, гьам са квелай са туш, гьам адет тирвал аялрин бахчайрилай фена, школайрилай хкатна кӀанда. Чи гила райондин сергьятра авайди аялрин бахчаярни школаяр. ГьакӀ авуна кӀанда, юлдашар. Мад икӀ къиметлу мярекатар тухузва, Гьуьсейн Абидинович. Дуьз мярекатар тухузва инсанар, аялрин бахчаяр. Гьабур чухсагъул авун патал мергьеметлу фонд ава. Эциг абурун вилик, абуру гьазур я куьмек гузни. Ийизвай мярекатар патал гьукуматдин такьатар бес жезвачтӀа, мергьеметлу Умуд фондуни чпи вичин патай куьмек гуз. Яни программадикни кутурай. Программадикни квайди государственно-частное партнёрство. Муькуь месэлаяр. Программа чна исятда ахтармишда, за тӀалабда ассоциациядивайни лезги чӀалан Гуьзел Алиевна фейи ва амай чи гьуьрметлу муаллимар ацукьна программадиз фикир гун, куь меслятар, куь абур къалурун аялрин бахчайра. Хьурани? Хьурани. Мад чун патал, чна исятда жавабдар инсанар тайинарда администрацияда, зун, Шебек Жумаевични къведа, жавабда чна общественный тешкилатарни, садикрал чна къаюмвал тухуда лагьайла куь дуьз гъавурда яхъ, къаюмвал тухуда гьа чаз ихтияр ава, гьа и мярекатар ахтармишун патал чун къведа аялрин бахчайриз. Месела, Шебек Жумаевич Сардархуьруьз фида. Заз чидайвалда са пуд-кьуд садик хкягъ и зонада, рекьин къерехра авай, Агъа СтӀалрин, Агъа СтӀал Къазмайрин, Герейхановский, Макьарин хьайитӀани жеда. Килиг, и кӀвалах авуна, меслят авуна, Лацис Абидинович санал, Алимет Эминович санал, муькуь чи юлдашар тайинарна жавабдарвал чи хивени жедайвал, чун къведа, чаз къалур куьне тухузвай ачух тарсар аялрихъ галаз, чазни килигиз кӀанзава, квез манийвал гузвай туш чна, урус лагьайвал, мешать ийизвай туш, чун квез куьмекчияр яз куь къвалав жеда и мярекатра. Са хъсан мярекат хьайила, са ачух тарс хьайила, эвер чазни. Ахпа чун патални ая ихьтин, урус лагьайвал, памятка. Чна квез килигин кӀанда, гьихьтин программа ава, садикрик вичин гъвечӀи хьтин са справка я, тарих, руководитель вуж я, шумуд касди кӀвалахзава, шумуд аял ава, гьабурун чирвал гьикӀ я, абур гьи школайриз физва, школайриз фейила школада гьикӀ кӀелзава. Са бязи аялриз чирвал авач, юлдашар, авай гаф лагьана кӀанда, школайриз фейила эхцигунар, абур, муькуьбур, тӀабур, ахьтинбур чизвач. И кӀвалахни, ибур гила чӀалахъ галаз алакъалу туш, има тербия гуни, савад гуни, марифатдихъ галаз алакъалу месэлаяр. Квез вирида садикра телевизорар авайди, къалур ман куьнени мультикар, са 10-20 декьикьада. Мумкинвилер авачтӀа лагь, чна телевизорар квез къачуда авачир чкайра. Интерактивный доскаяр къачуда, вучна кӀанзаватӀа лагь куьне. Виридалай гзаф ам авайди куь, Раиса Надировна, шиир кӀанзавайди. Къачуда ман. Гъавурда кьуна, юлдашар. И Пакизат Фатуллаевнадихъ галаз куь рахух, аялар патал ктаб акъудиз хьайитӀа, гьам куь разивал аваз чи ассоциациядин, гьам чна акъудиз куьмек. Умуд фондуни акъудда ктаб. Аялар патал ятӀа, хъсан тамам шей ятӀа, аялрин бахчайривни гица, гьабурун чпи разивал къалурна, гьам тестикьарна, гьам дуьз шей я лагьана, куьне чи вилик чар эцигайтӀа, гьам чна тӀалабда Имам Заминчикан хъсан ихьтин и цветной шикиларни аваз акъудда. Художник Москвадай жагъурна лугьузвай чи. Куьне гьам ая. Гьам кхьихь протоколда. Чна тӀалабна им лугьузва. Им чи вяда куьмек гуда лугьуз вири. Лезги халкьдин махар, юлдашар. Чи Мардин Баханчихъ галаз, ассоциацияхъ галаз куь санал меслят авуна, гьабурни кьилди вири махар тахьайтӀани, чи аялриз чир хьана кӀанзавай регьят, а ктабрай акъудна, абур кьилди ам яз. Садра 500 ктаб акъудна, 500 ктаб гьикьван абуруз бес Лезги халкьдин махар, лезги гьам хъсан ктаб тир. Гьам акъуд хъувуна кӀанзаватӀа, акъуд хъувуна кӀанзаватӀа, куь меслятар це. Им чи сад лагьай гуьруьш хьуй, сад лагьай сефер чун ихьтин кӀватӀ жеда, чун са гьафтедилай, са 10 йикъалай мад кӀватӀ хъжеда. Чи рази ятӀа. Ахпа чна и месэлаяр. И плакатрин патахъай, плакатар, и алфавитар, гьабурун, гьамани чи аялрин бахчайрин ассоциациядин, школайрин ассоциациядин руководителри са-ругуд мали, гьабуру тестикьарна, гъалатӀар тежедайвал, гьабур гуьце чна вири садикриз акъудна агакьарда. Плакатар, алфавитар вучар кӀанзаватӀа. Макетар чун гуьце, ихьтин проектар. Куь къуларни лугьуз. Сад хьурай вири аялрин бахчайра, хьурайни? Лексикада, гьайванрин тӀварар, муькуьбур, атӀабур, гьабур чна акъудда, юлдашар. Гьабур акъудда чна квез регьят хьун патал. Гьамани фонд Умудди акъудда. Мергьяметлу фонд Умуд. Гьабур куьне амай меслят авуна, це тӀварар. Гижел ва гьамири кӀвалахар. Сергеевич, ма куьне кӀвалахар куь къаюмвилик я. Куьне чи вилик эциг, вуч авуна кӀанзаватӀа. Чна акъудда, квез икӀ лугьуда. Гьада электронный вариантарни жеда. И абур. Яни исятда авай технический такьатрикай чна менфят къачуна кӀанда. Аялриз, 3 йис хьанвай аялдиз им ктас хкуди чизвайди я, анва программайрни ам ийизвай, ише. Гьабур амуна, гьа телефонрани диде-бубайри ийида, муькуьнани ийида, гьахьтинбурни чна ийида, заз куь меслятар кӀанзаватӀа, юлдашар. Чна ийизвай кӀвалах сад я, куьне чи вилик эциг месэлаяр. Чун гьазур я гьелиз. Мад гьикӀ лугьуда? Чна амун кӀанда, волонтёрри, молодёжный парламентри къуватни ишлемишна кӀанда. Чахъ галаз, гьардахъ галаз, молодёжный парламентдани са кас, волонтёррикайни са аял амая, къалур, чун фидайла гьабурни тухвана, гьабурни кардик кутада. Я школадин къвалав гвай, школада авани хъсан аялар, гьабурни алакъа хуьдайвал школадин, аялрин бахчайрин, ихьтин меслятарни куьне къалура. Ахпа мад са тӀалабун ава, ина квел шиир агакьарнава Нагиева, эхиримжи кьуд цӀар ава. Лезгидин гаф, лезгидин кьин. КӀеви туширни, Шаргер, Виче, Гьажи Давуд, лезги туширни гьама. Гьа и кьуд цӀар. За тӀалабда аялрив, чӀехи группада авай аялрив чириз тун. Чирун. Чир жедани? Только последний? Чир жеда, конечно. Жеда? Фейзудин Нагиев. Чир жеда. Чир жедатӀа, ки чун къведалди квевай лугьуз жедан, тала солдатри хьиз херчна са текли. Ахпа заз ихьтин тӀалабун я, ма анал чна шаз флешмобарни тухванва. Адетдиз и чи дишегьли веледри иштиракзава, эркекри иштирак тач и гьерекат. Гьа кӀвалахризни куьне фикир це, гьамани гьакӀ авун тӀалаб. Ахпа мад са тӀалабун ава заз квез лугьуда. Даркуша аялрин бахча ахъайдай, гьадаз гудай тӀварцӀи патахъайни гила чун Даркуша жемятдилай алукьда, куьнени куь меслят къалура. Гьадаз гьихьтин тӀвар гудатӀа. Лезги тӀвар хьана кӀанзавай чаз, хъсан, тамам. Ийизвай кӀвалахар раиж я, вири мярекатар, квез вуч куьмек герек я и жигьетдай, телевидениеди, соцсетар ава, хъсан ахьтин мярекатар куьне ийиз, заз чидач инал хъсан пешекарар ава ахьтинди куьне, аялрин бахчайра, анал монтаж ийиз, ихьтин абур ийиз, са шумуд ам акуна заз, аялрин бахчайра авунвай мярекатар. Квез куьмек герек яз хьайитӀа, чи пешекарарни чна желбда, амма и соцсетрилай гъейри чи инсанар телевидениедизни килигзамайди, килигзавайди. Аниз килигна куь мярекатар, хъсан мярекатар раиж авун патал, средства массовой информации къуватни ишлемишда чна, телевидениеди иллаки. Абуру вуч герек яз хьайитӀа куьне лагь. А куьне тухузвай акцияр, ну, гуьзеллигъунилай, туьквенда, кӀвале, мал-къарадихъ галаз алакъалу яз са гъвечӀи ихьтин видеоролик авуртӀани жеда. Им дана я, им икӀ я. Ахьтин 1 декьикьада, са 3 декьикьада аялриз амукьдайвал, ма фикирда амукьдайвал. Им кӀвал я, им къаб-къажах я, идан тӀвар икӀ я. Ихьтин видео. Садавай чарчел, ихьтин плакат хьун. Гьабурни куьне меслятар къалур, ихьтин план туькӀуьр, гьабур и программадикни кутадайвал, куь фикирарни чал агакьардайвал. Мад шиирар туькӀуьрзавай аялар, гьабурун шиир чна акъуд хъийида, чна акъудайди я ман. Сажидин муаллим кӀвенкӀве аваз, Сажидин муаллим бегьем зегьмет чӀугвазвайди, гьадан аялриз талукь тир амани авайди я, ихьтин шиирни авайди я. Гьабур лазим яз хьайитӀа, гьабурни акъуд хъийида. Яни куь фикирар, куь меслятар це. Инал чна гьикьван къарар кьабулнаватӀа аквазвани квез? Гьа ихьтин къарар чна кьабулдайвал. Гележегдани, амма ибур тамамбур хьана кӀанда, иривайбур хьана кӀанда, чи аялриз хийир авайбур хьана кӀанда, чи аялрин бахчайриз хийир авайбур хьана кӀанда. Ахпа кьилиз акъуд жедайбурни хьана кӀанда. Цавариз фена кӀандач, чагай кьилиз акъуд жедайбур.